Rose na wigo na Versatile Mat. MRM ni kubwate lifestyle ayogo chana Roman Jinko na wigo web design wate ligani kabwate chikala buna boneli ya Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green. Ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho wakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi utagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache subiri tena. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unafanya ukimbilia kwa kitu gani? Wewe na utaratibu kule. Wangu na wewe mbona unaitafuta? Tulia basi mtu wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajamini kwa nini umekimbia? Na wewe kunifanya hivyo mimi kweli? Kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini na kuuliza unieleza nini? Sasa wewe unieleza nini sitojua mimi tena nikoma. Unieleza nini sitojua mimi. Life got better. Morogobo mya hweritsikirire Jumatatu chitariki 25 mutinyoka mwaka w'ekiri 2025. Karibu sana ase kiunga chinsa 10 ngumanyega tiari abere akwaniko wakorwa imenesco yorogongora gusi anene mono ritsikiriga aboroki wabayigoire chiskuru na baichorete ase bunenchira ya moyo gwika chiskuru na gochaka etamu ya kabiri yo mwaka yega 2025 etamu erache koira angeti wiki 14 kionga chinsa 10 chengatire ni nyabuga tori nere wisoni makoro cross umuntu abo imanyiriro Kevin Ongeri kuri studio kabiri nere kwaneke buna chifichechi na Mario ngo ikarachire asenchira ere yo wikarano karibu sana natogo chaka nigo abonchoreria gwetania chimisano korwa omocho bosongo ritkoria rero babo kana koruswa ase bibanda bakora obonchore bwabo anene mono ase abari bakora obonchore bwabo ase pareria korwa enyagitari ya Ram koika enyagitari eri agose goika stage area ena coach eye nekerenga keria kiombe keria kyo kwagacha chipara gya Kenya Urban Rural Roads Authority gosekera ekyo kereneke anga yo kugareya epare yo gokwana n'abanchururi abo baberere asayo abange babo gwetania emyaka ebere niko bamotire serikali ye county ya Kisii anene mono aso kubanganya korwa sayo na gotobarokere ase bagochya gokorera obonchuri bwabo anene mono chinga kichiga chiskuru chabere chiko igorwa
jeli tambita ngorokwa iro monjoli we street ye na bere ga the last 15 years akodi biashara tuaje kwa affected yenye tu very affected tu very affected 2013 lakini executive order ya governor former governor Kajakateba irana mokore ga sekera nyorte ngata kwa chief sana at this time round egende ya chire lakini eba acha bakatona 7 days bakaterusie bintu kuna tuagole stop ya back to school ba yosi bitu watu watemi kwa request tuachire kera office tuachire municipality tuachire county government tuachire county secretary tuachire bakase deputy governor bonse lakini mbanya ko to ichi woronge nga egasi nemoji okorera ngende ba debiyo kanga egasi aronto moyire moji okorera to mundu bakora igako genda sarwe ore ama isugu swa manje sana ekiagera kurwana otokonyora sabuni eito notokonyora school fees asaba abaibori babwata abana chi school iga notokonyora nwene chiloni chirito bogore tokoreta the project notokonyora kuruga igatwakana bono itore match warede ekiagera muna yabere demolish diga ntomanye pia stogo chiekera ntora egu place nga otokogenda samu nakangoro kuboma goto bukabona mamitwaro ntonyora nka ebara ya stage mata ya rusi mpaka moyino tora abantu bakwanga geregetere mesana tugosaba toje kubuto mabanyara nka national government gusiga tukenya lakini tugosaba mangana kisi county government era kubanga abantu abagusi abantu abanga bagende kwanga getu kuri rero abantu bangita mangane school era bana ukara wange school rero unaonde stock maragobo tekobeka stock onera abantu bakire school umwana mambe yire school tugosaba kisi county government erengere abantu banyore mejandiri kuri rero ibabwatisi ndipo nasanya nagendete gukwareganĩria roboti uru chinsabire na boigo chinsanye cyo butubwarera ndo chikogochera asenchera erejo bwekirano kigima na tugutigana nayo ni gabaiburi be school ya SNDEP primary school ritkoria rero babeka ekeburi egeita osebasieka egeita kegoswa ase school eyo bunenchere yemu ayo kwamereria oburaibo mwarimu monne we school eyo asabono gukwana na getembe ni go bemurunganire oburaibo mwarimu monne we school na goteba ni go bore oburaibo tari obuya hasabona abaibori abo bakorege karo no mwabisa bwitsemi anana mono koragesima nabo igo mugambi boro gongoro eriko kwanera cinjira aone bitambukiro barache kubugorya erio gukora umuchando abere ase school eyo kraboniga nigo mwari muyo monene atarekirana school eyo umuchando monene ogera twacha ase school eyo no ringe school eyo yewetekerenjera amagacharo igarense ale risiki sabana baranyora chali ende yonsi chicho chirororo echire wasi njibwati merangwa abana abakonganya nabuna abantu bale echiro ngakaruongete uchabu igo omone wechisemi uchira twakwandire nere twabeire togochandika ase skuru ya matuka mange tutabwati obokonyi abana baito amasomo mbabwati ayara maya kwanyora PP1 PP2 igabale amo ase klasi yake mo kwanyora abana baikaransete baereranetie megongo abako baikaransete birogo abande gaba onchogete igere banyore se baguchikobeke getabu basome chicho chioka abana bakogenda igo bakoganyana oyo mokare gesieri igo baligerere tiorio ikaransari echoime naende kwamana konyora ko bagosoa ime ase garo echoime angamna stairs bakobeka mabakonse kwagura gochigoro igere bagochigoikera ase bagochigosoa baminto igo twanyora tengo bosoku bwachire no moed mastore gaiga bono egasi aya okora tamanyeti nonye no kobeka bali mubaye buyanga twebeka mo na intutokora omukigosomia abana babanyene igere na baru banyore chisemi chingiya tabwati gentekio nonye no goche school mapema manyenga mwali mukio gocho konyorwa tamanyeti gagocha korwari aitonyo icha mapema ake naende saa 4 saa 3 obekira gapai kae magega ochire tamanyeti magega asaru nganki atika kegenderete igonda gete kwirana lingambu ya mono mo bisoge simabwechisemi biya mono omugambi bwensemeye biya mono mwachire asokorora omuchandora ase sukuru eyeiga ige gitware gosaba gaki omo oishimiwe itoto bwato kitutu masaba omosike gisairo
gotware gosaba ng'akoranje. Engineer James Kimoni oyo bwate eganga yo kurigia ekiro kyo bugavana me county ya Nyamira kuboterana na kubotana foundation area Kimoni education nigo bachakire egekombe ky'umupira bwa magoro ase county ya Nyamira engima gukona na getembe nigo engineer Kimoni atebrose nigo abantu bali abarenge ase gitige school ya St Peters Nyaisa egotoka eward area bugichora ebunge ya West Mogrango bato Kirogia Kimoni na anana mwana kuboria para ibonsi kuragusi na boigo county Nyamira kwega umufano ya Kimoni na kwene kebunango yune nchire yemo yo gotoria basai koru ase chisabu chimbe na boigo obotumike bwa Mario yo gotindia okisitukulia ya ise constituency ya next best Mirango tugwate kitimu a ekyu mugabana tu naligo Moni aligereria kanyaranga Nyamira county banambara bapulire kore korento wake bana jetare dikiabu Kimoni agendere gasi yari genda ba Nyamira county bamarori no muntu ngajiriya pesa nyasabu badisi na enda so ikero kulia kyobo gabana agera kinya abana bakino abana gwata maya ebiranga libia yagera abantu bebisire mari mono mnabona abantu itibara abange bakira igasoma kwa sanga talent site cyabana bakorokia utoko mahera ikire yagera turusi abana batana gwaka ligi Lions kurwabona ngo jora ture babire batatu bajoinya se timu diriji gwaka division 2 na division 1 onyatale tagende kimbali batale gocha gwikirwe elie talent ya berre kanenya gusukubu chigo goto kumwira nengambi ya mono sana andre no mukyojo ilianyara ko baga kwanya youth mbasirira ali asmashina igeko era basabaito basirira ali binywaji egera baru binywaji banyole chidarenti chabo basokelie banyara ko baba wekonya sugulu mabubucha Samari tango rundeni samwaka captain ya Pirates ndona tayo mheshimiwa leli chicheze chibwanta chitangana ne mupira muna bona to kwa taisenteka ngao abona te agachicheze chiachite in time samari tango manyi boys na umwaziri wa Bocheno imensi ose omori kyobotambe ase wizara ya Bocheno moskemeri muthoni nigo akwanire ogwateka kuburere buri bwakorera ukogendete kwenekiwa ase chinsemo emergency ya Kenya anene mono ase county sato igati abe county ya Migori county ya Kisumu na boigo county ya Nairobi ase wikira boniga abantu anye emyeyemo 50 na batatu gose 153 babeire bakonyora oburere bwakorera muthoni nigo boigo akwanire bitambukiro na boigo chinchira abantu barache kwimukia eri gwetanga korwa konyora oburoiro bwa korera. Issues to do with cholera, we are cognizant that there are 3 counties where we have had an outbreak. We have had Migori County, Kisumu County and Nairobi County, and we do not want that to spread to the other parts of the country. As at now we have 53 cases in Migori County. We have Kisumu County 56 cases and equally Nairobi County 44 cases. We have had deaths out of that and it is sad. Therefore, we have enhanced our surveillance across the country to ensure that we have surveillance activities which are strengthening the communities to ensure there is early detection of any form of disease. We have also had laboratory investigations enhanced so that we test all our diseases in this country and any outbreak in the country. We are scaling up our risk communication. Information and messaging should go to the people. I'm calling upon all the stakeholders, the church, the religious leaders, the donor community, the schools, Ministry of Education. The schools are opening next week. So I'm calling upon each one of them to help us with messaging and help us with risk communication that will get to the people on what to do and what not to do, and especially areas where they need to avoid instances that may lead to danger. Of course, coordination and resource mobilization. We want to thank the National Treasury. They have continued to support the Ministry of Health at any given time. We equally want to thank the development partners who have been with us and have worked with us all along.
I want to emphasize the issue of personal and wash measures for cholera. It is important to ensure that there is frequent hand washing for all. Na ekero chikanisa chiri chikorwa amarande yobongainireria chabeire chikobwatwa osetigenda tukobwatwa imeyense ya Kenya abo ase chikanisa ibere chabeire chikobwatwa igatiabo kanisa ya St Joseph Mission of Africa egotoka Rongo county ya Migori abo ase mebere y'abantu osemebere y'abantu yanyore yabetege konyoro nabo igo abantu bande 50 na batano na babere igatiabo asibarenge abasobati that 5 babete bagotori wakorende kereba buri wabairo nyagitari bakaba baukana nabo igo ekanisa area ya New Foundation egotoka county ya Kilifi nigo bona barai ao nabo iga bara abakarani bechikanisa besokire na koburwo okobore gocha serikali koringora igatie chikanisa chiri chikoba chigo cha kaboniga anamono chinga kichiria chikwerika okoba igatie chikanisa kere chigo cha kanigo chikwerika buna chikampani korinde kere chirire emeri chiaba chigo cha kia chikanisa asa magacha yu Mungu wangu mtumba yangu, ndivyo ndivyo tunavyofanya alasiri ya leo. Ya Makenzi iliisha, baadaye kwamba nimeona juzi nyingine imetokea Siaya. Ilipotokea pia kwamba Siaya katika kwamba hali ya mahali pale, baadaye pia kwamba imesemekana tu pia kwamba ni kanisa. Lakini mimi ninaweza sema kwamba hivi jambo moja kwa serikali. Sababu ukikuta sana ya Siaya imetokea, bado tena ya Kilifi pia kwamba imetokea. Kilifi imetokea, angalia vile ambapo kwamba ya Kilifi imetokea. Ya Kilifi waliregister kama kampuni, hawajaregister kama kanisa, lakini kwa ground wanaitwa kanisa, lakini registration serikali inajua ni kama kampuni. Alafu inafika mahali inakuja kuharibia kanisa jina. Hatutakubali jambo kama hilo. Kwa hivyo mimi ninaweza sema kwamba jambo moja ambalo kwamba lililoko, serikali tofautisheni sana ambao kwamba hawa watu ikiwa waliregister kama kampuni, hiyo si kanisa. Kwa hivyo mnapoongelea ongeleana kuhusu kampuni. Wachungaji, hilo jambo hata sisi tukadhambisha kwa sababu sidhani kama mtumishi mwenye ameteuliwa na Mungu anaweza kuelekeza watu kwa njia zenye. Mugavana we county ya Kakamega Omoske Valnandes Barasa nigo atogiro mukibu muraiwense ya Kenya Moske Daktari ya Samoei Ruto anemono aso kogenderea amagendro meyense ya Kenya Barasa nigo atogire etaro yo muraiwense na boigo amakabeso muraiwense akonyora kuro asenseri ya China satebire makabesa yo na boigo etaro yo muraiwense akotego cha asenseri ya China nigo arachie kokonya anemono uwagachi wechpara meyense ya Kenya. Sisi kama viongozi wa hapa tunashukuru sana pesa ambazo rais ameweza kuleta za kufanikisha miundo msingi ya barabara. Dual ya barabara ya kutoka Nakuru hadi sehemu hii ya kwetu itasaidia pakubwa kuzuia ajali ambazo zimekuwa zikifanyika kule. Alafu pia extension ya SGR railway itakuwa extended mpaka Kisumu ifike Malava na tumesema hadi Butere. Na hiyo pia itasaidia kuinua uchumi wa area hii. Chinsa ibere na chinsa nyeche butukobwarero mukati Enoch naje okoretera yo manayanda manga asenchera yobwekera nuchenga treni nyaboga Wilson makorkora somono abo imanyeriro Kevin Ongeri nero genda tokone kebuna chibicheche na maringo kera chira asenchera yobwekera nu kenda gotwara burigire borobya asemiru ya Getembe TV kobwata tumirane ritukore ange. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nigwa amavuta yani oil na boigo
chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu Boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na Boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom Boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone